Nasib, nasib, nasib jadi pengangguran begini banget sih ya. Pengen ngerokok ge rasanya susah banget, ya Allah. Woi, tiduran mulu lu. Udah kayak mau mati besok. Bocah sialan banget. Gua lagi tidur ganggu gue. Kenapa sih? Gimana, Rip? Udah ada info belum dunia percaloan? Belum ada, Kon. Lagi sepi banget. Payah bet ada yang nyari tanah ini. Nyari tanah? Iya, bos gua. Iya, engkau gatil mau hajatan. Pasti dah dia mau jual tanah. Bener itu, Rip. Orang dulu kan kalau selalu mau kerjaan jual tanah dulu. Udah kita samperin. Sekarang? Iya, bilang besok. Ayo. Ini calo dagluk pada kemana sih? Kagak ada info pisan. Ya, pecat juga jadi orang susah nih dia. Urusannya berarti kentut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia nih calo dagluk. Gimana, udah ada info belum? Ada, Bos. Katanya mah tetangganya mau jual tanah. Yang benar, Bang? Bener, Bang. Tetangga saya kan mau hajatan. Tuh. Pasti dijual tanahnya. Wah, iya bener loh. Orang dulu biasa begitu. Bener itu, Bang. Itu Bos tahu. Oke dah, ayo kita samperin yuk. Udah tenang. Nah, iya. Punya anak cucu kagak ada yang semenggah pisan. Ngurusin kebun gua ge. Alah, pada pengen enaknya doang. Gua kan udah tua ini. Ya kalau gua sakit, siapa yang mau ngurusin? Mana lokasinya? Lah itu Bos tuh, udah deket. Ini. Lah iya itu tanahnya. Wah. Oke juga nih lokasi. Pinter lu Bang nyari lokasi. Lah emang tenang deh, Bang. Coba Gong, ukur Bang. Ayo Gong. Ayo. Ukur pakai apa nih, Ngor? Nah, itu tali tuh. Emang pakai tali. Pakai tali aja lu bagian. Ayo, bagian. Bagian. Ayo. Nah, sini. Bocahnya. Gua masak dulu ah, capek banget ini gua rasanya. Lah, kenapa bocahnya lu? Tanah gua main ukur-ukur, baik. Ah. Wah, gua pantangin juga nih bocah. Tanah gua main ukur-ukur baik. Sampai banget emang bocah. Woi. Ngapain lu ngukur-ngukur tanah gua? Lah ngapa sih, Kang? Kan kau mau hajatan. Lumayan ini Ini duit. Tanah gua kagak bakal gua jual. Pergi kagak lu? Kalau enggak gua plantongin lu. Buruan pergi. Bang, buruan. Lu gimana sih urusan? Agak semenggak pisan. Kayak tai tuh semua. Lah gua pergi. Kan orang main ukur-ukur bae. Lah kalau orang dulu kalau main aja kan begitu, tanahnya dijual. Lo tahu sih lo jadi orang. Ah, bodoh lah. Bagus gua udah beladokin kita.